Merhabalar, Keskin Keyifler kanalına hoş geldiniz. Ben Adnan. Bugün yine güzel bir tıraş, keyifli bir sohbetle beraber olacağız. Bugünkü tıraşımızda genelde spesifik aletler seçmedim ben. Özellikle bugün hani canım ne istiyorsa onu seçmek istedim biraz. Yine deneyeceğimiz ürünler var mı? Var. Nedir bu ürünler? Hemen yeni ürünleri direkt göstermek istiyorum. Yıllardır hani ulaşabileceğim halde ulaşmadığım ama denemeyi de istediğim iki tane ürün. Şöyle. Arko'nun tıraş sonrası kremi ve tıraş köpüğü kremi. Bu ikisini de ben merak ediyorum. Lavanta aromalıymış. Sensitive diye geçiyor bu modeller. Şöyle yakından gösterecek olursam Argo'nun Sensitive serisi olarak geçiyor. Böyle beyaz, üzerine mor bir deseni olan farklı bir tasarımda üretilmiş. Lavantalı olduğu söyleniyor fakat kokusunun hafif olduğu söyleniyor. O yüzden hani bugün bunları deneyeceğiz. Ben hafif kokulu ürünleri seviyorum açıkçası. Buna Florazo'nun sensitif ürünleri de dahil. Hani yeşil çay ve yulaf özlü olan ürünleri de. Ben severek kullanıyorum. Bunu da seveceğimi düşünüyorum. Ayrıyeten lavanta aromasına da bir sempati duyduğum için severek kullanacağımızı düşünüyorum. Evet, bugünkü tıraşımıza şöyle kullanacağımız diğer ürünlerde bir tanesi Yaki'nin Arctic Sky fırçası, yumuşak uçları olan bir fırça. Kullanacağımız alet de şöyle Pearl Blaze, daha önceden kullandık aleti de fırça gibi. Yani yüzümde baktığınız zaman bugün 3 günlük bir sakal var. Yüzümü yormak istemedim ama etkili de bir tıraş çıkarmak istedim. O yüzden böyle seçimler yaptım. Bakalım tıraş olurken keyif alacak mıyız? Evet. Sentetik bir fırça kullanacağımız için bugün öyle fırçayı çok uzun süre suda bekletmeye gerek yoktu. Şöyle hafif bir sokup çıkarsak suya yeterli olacak. O yüzden sentetik fırçaları böyle tıraş esnasında rahat bir şekilde kuru halinde gösterebiliyorum. Baktığımız zaman. Yani domuz fırçalarda genelde ben yayına başlamadan, videoya başlamadan kayıta bir 10 dakika önceden suya koyuyorum kendisini. Öyle 10 dakika önceden suya koyduğum için de size de ıslak göstermek zorunda kalıyorum ama sentetik fırçalarda böyle bir durum söz konusu değil. Uzun zamandır kullanmadığımız kabımız, bakır ayran kabımız. Bugün onu kullanacağız. Arko kremi ucunda alüminyum vardır. Daha önceden kullandık. Arko krem, yani ben kullandım. Videolarda kullanmadım. Önceden ben Arko'nun Cool kremini kullandım. Bir de Hydrate diye bir krem var. O ikisini kullandım. O mentollü, Cool'un da kendine özgü bir kokusu var. Şöyle ilk anda kremden aldığımız kokuyu lavantaya benzetemedim ben. Bakalım, göreceğiz. Evet, çevirmeye başlayalım. Bakalım. Daha önce aynı segmentte Derby'nin kremini kullandık. Derby Amber. Onu da bir sentetik fırçayla kullanmıştık. Ben aynı gün aslında aldım bu ürünleri. Sadece şey hariç. Arko'nun bu aftershave'i hariç. Denemek istedim. Elimde bir tane daha Arko Cool krem var. Onu da deneriz. Hydrate da var. Onu daha havalar ısındığı zaman deneriz. Şu an köpük yapısı fena değil gibi duruyor doku olarak. Onu biraz daha çevireceğiz tabii. Biraz fazla ben krem koyduğumu düşünüyorum. Bakalım nasıl bir köpük olacak. Açıkçası merak ediyorum. Bugün özlediğimiz bakır tasıda kullanmış olduk. Bu biraz spontane gelişti. Ben içeride bir tıraş dolabım var. Çoğu ürünümü orada tutuyorum. Yaki tasımı da orada tutuyorum. Onu almayı unuttum. Ona kaldık.
Onu da severek kullanıyorum aslında ben çok uzun süredir. Bakırtası da bunda da oluşturduğum köpükler gayet güzel. Evet, ben şu an için oluşturduğum köpüğe su eklemeyeceğim. Belki yüzde çalışırken ekleriz. Kullanacağımız jilet bugün Permaşarp. İkinci kullanım. Bir önceki tıraşta kullanmıştık kendisini. Ben bir önceki tıraşta ürettiğimiz köpükten mütevellit jiletten randıman alamadığımızı düşünüyorum açıkçası. Bakalım bu tıraşta nasıl bir performans verecek. Ben Permaşarp'ı genelde kullandığım aletlerde beğeniyorum. Severek kullanıyorum Permaşarp jileti. Eski üretimlerden olan Permaşarp'larla bir kere tıraş oldum. O çok hoşuma gitmemişti açıkçası. Çok da zaman geçmedi. Ama güncelde üretilen Permaşarp'lar benim hoşuma gidiyor açıkçası. Evet, yüzümü yıkayayım, ondan sonra köpüğü uygulayalım. Evet. Çok ince bir lavanta kokusu alıyoruz. Ama lavanta kokusu sanki kreme tam oturmamış gibi. Farklı bir koku gibi başlayıp böyle son anda bize bir lavanta veriyor. Kremin yapısı kaygan. Ben bu köpüğü yani şu anki doku olarak tabii ki tıraşını devam ettirdikçe bu kanıya varabiliriz. Ama şu anki dokusunu ben Ariana Evans'a biraz benzettim. 60'lar kolonyası daha önce kullanmıştık. Köpük gayet kaygan gibi duruyor. Bakalım tıraş olurken de o kayganlığı hissedebilecek miyiz? Daha önce kullandığım Hydrate kremi ben sevmiştim. Kötü değil. Koku olarak iyi değil tabii ki. Yani Arko'nun bunu kremlerinde göz ardı etmesi açıkçası bana çok enteresan geliyor. Çünkü Arko sabun kokusuyla var olan bir sabun. Hani bu şekilde piyasada kalıyor bence. Mesela Arko'dan ucuz sabunlar da var ama hiçbir Arko'nun önüne geçirmiyor. Neden? Çünkü Arko kokusu bizde gerçekten yeri farklı. Evet, kayganlığı gayet iyi bence kremin. Daha önceki videolarda kullandığımız Derby Amber'le kıyaslayacak olursak tıraş performansı yakın diyebilirim. Köpük yoğunluk olarak o kadar coşkun bir köpük elde edemedik. Ama kayganlık olarak tatmin edici. Böyle tıraş olurken hafif hafif arada böyle sürpriz lavanta kokuları geliyor sadece. Öyle buram buram bir koku yok. Ama bence 50 liralık bir krem için bence anlayışla karşılanabilecek bir durum. Ha, eğer Arko krem Prorazzo kremlerle aynı fiyat olsaydı, üzerine bu performansı varsaydı, o zaman gerçekten
sıkı bir eleştiriyi hak ederdi ama ben şu anki halini o kadar sert eleştirmeyeceğim. Neden? Çünkü 50 lira. Ama şunu da söyleyeceğim. Darby kremler bence yani daha iyi. Mesela şimdi Darby Amber'de aldığımız koku muhteşemdi. Ben daha önce Darby mentolü kullandım. O da Arco Hydrate'ten iyi. Şu an muhtemelen üretilmiyor ama Darby Limon bir dönemin meşhur kremiydi bence. Klasikleşmişti diyebiliriz. Ben mesela anlamıyorum sevilen ürünleri Türk firmaları niye üretmeye devam etmiyor. Mesela Darby Limon bence sürekli üretilmesi gereken bir ürün. Aynı şekilde Arco'nun daha önce Arco'nun Comfort adında böyle bir kremi varmış. Onu da her kullanan tarafından ben sevildiğini, pozitif yorumlar aldığını gördüm. Böyle siyah kutunun üzerindeki renkli kısmı turuncu. O da artık üretilmiyor mesela. Ki bütün Arko kremler arasında en çok sevilen kremin o olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü bu kremlerle ilgili çok yorum okudum. Yani üretilmemesi çok acı. Pearl Blaze bize bu akşam istediğimizi veriyor. Neydi bu? Etkili bir tıraşı yüzü çok yormadan veriyor olması. Pearl Blaze ağır bir alet bu arada. Çelik olmamasına rağmen çelik bir alet kadar ağır. Bence aletin mat yapısı yüzde kaymasını biraz engelliyor gibi. Ama çok böyle büyük bir sıkıntı yaratan bir durumu yok. İlk perdemiz gayet güzel geçti. İkinci perdeye geçeceğiz. Şöyle. Bugünkü tıraşımızda aklıma daha önceden gelen geleneksel tıraş hobisinin bendeki yerinden size biraz bahsetmek istiyorum. Ben 37 yaşındayım. Bugüne kadar edinmiş olduğum bütün hobileri bir hevesle edindim. Ve çok azı bende sürekli ve düzenli bir alışkanlığa sebebiyet verdi. Yani sirayet etti. Düzenli bir alışkanlığa. Bunların başında geleneksel tıraş geliyor. Hemen çoğu aslında hobiye bir hevesle deneyerek girip sonrasında ya sıkıldım ya da bana göre olmadığını düşünüp uzaklaşmıştım ama 5,5 senedir 6 yıl oluyor neredeyse geleneksel tıraş bende tüm hızıyla devam ediyor. Dönem dönem böyle çok kısa uzaklaşmadım ama mesela işte ikinci yılımda geleneksel tıraşta bir yıla yakın süreyi Rocca ile geçirmişliğim var. İşte Rocca tıraş aleti, Nivea krem bitince Arko öyle
Yani farklı ürünlere çok gitmeden geçirmişliğim var. Ama asla geleneksel tıraştan kopmadım. Neden kopmadım? Bence bunun fiziksel sebepleri var. Öncelikle tıraş olurken psikolojik sebepleri diyelim, aslında yanlış bir kelime kullandım. Tıraşta aldığımız geri bildirim bir kere bizi rahatlatıyor, ses olarak olsun, yüzde hissettirdiği temizlik hissiyatı olsun. Şahsen ben kendi adıma mesela sakal uzatmanın yüzü dinlendirmediğini, belirli aralıklarla tıraş olmanın yüzü daha dinamik kıldığını düşünüyorum. Mesela ben 2 hafta sakal uzattığımda, sakallarımı kestiğimde yüzümde ölü deriler oluyor, sivilceler çıkmış oluyor. Yani böyle bir yüzün ben dinlenmiş olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Sesli geri bildirim dedik. Temizlik hissiyatı yüzde yarattığı ve bilmiyorum hani siz de fark ediyor musunuz? Belirli bir süre tıraş olduktan sonra yüzde pozitif yönde bir değişme oluyor. Mesela ben yüzümün gençleştiğini hissetmiştim. Bir diğer sebebi ise geleneksel. Ben tıraş olurken başka hiçbir şey düşünmüyorum. Yani bu jilet yüze değdiği zaman ben aynaya bakıyorum. Tamamen dikkatimi ve odağımı tıraşa veriyorum. Bu da benim yani kendimi rehabilite etmemi sağlıyor diyebilirim. Bir nevi kafa dağıtma seansı. Açıkçası geleneksel tıraşın bu yönü beni gayet tıraşta uzun yıllarda tutmasının sebebi diyebilirim aslında. Bir sebebi de yine ne diyecek olursak geleneksel tıraş kitlesi. Mesela ben bilgisayar oyunları da oynuyorum. 37 yaşında olmama rağmen. Seviyorum. Yani bir PlayStation'da bir hikayeli bir oyun oynamayı veya iş arkadaşlarımla online oynadığım oyunlar da var. Ama mesela yani kendi sosyal çevreniz dışında birileriyle oynarsanız bilgisayarda toksik bir kitleyle karşılaşıyorsunuz. Sinirli, öfkeli, geleneksel tıraşa gönül vermiş insanlar genelde belirli bir yaşın üzerinde ve daha çok sakinlik arayan, kibar, herkese nezaket gösteren insanlar. Ben geleneksel tıraş kitlesi içerisinde paylaşımlarda bulunmayı, sosyalleşmeyi seviyorum açıkçası. Beni bu hobide tutan bir sebep de bu. Yani tıraş keyfi formunda seviyorum. Eskiden Geltir'de de çok paylaşımda bulunuyorduk. Şu an artık Geltir o kadar aktif değil maalesef. Facebook'ta geleneksel tıraş kulübü sayfası var. Orada da tanıştığım, edindiğim dostluklar var. Tanıdığım abilerim, kardeşlerim var. Beraber ettiğimiz muhabbetler açıkçası benim hoşuma gidiyor. Şimdi üçüncü perdedeyiz. Biraz tıraşa dönecek olursak. Dediğim gibi ben Arko'nun bu kremin verdiği köpüğün formunu arayan mayones'a benzettim açıkçası. Biraz daha açık kıvamlı olanı diyebiliriz. Kıvam olarak
O biraz daha yapışkan ve ağdalı ve biraz daha kaygan. Yastıklaması hemen hemen birbirine benziyor. Kayganlık olarak da benzer tarzdalar. Arayan Levels bir tık daha etkilisi diyebilirim. Şu an oluşturduğumuz köpeğe göre. $50 Arco Sensitive alınabilecek bir ürün bence. Alınıp kullanılabilir. Arada güzel lavanta notaları burnumuza çalınıyor. Ama zaten şöyle bir şey var açıkçası. Ya ben buram buram lavanta koklamak istemeyebilirim. Lavanta sert de bir koku. Yani hafif olması bence bir nebze iyi olabilir diye düşünüyorum. Yani şu anki halini kremin negatife yormayacağım bugün için. Ha, ileride bir tane krem alırız veya bir sabun. Bize verdiği yoğun lavanta kokusu bize iyi hissettirirse o gün geri döneriz bu kreme. Deriz ki bu eksi bir şeymiş, artı bir şey değilmiş ama yani ben genelde güzel lavanta kokusunun biraz keskin olduğunu düşünüyorum. Ve farklı bir ürüne bu aroma eklendiğinde bence biraz sert olacağını düşünüyorum. Keskin olacağını düşünüyorum şu an için. Ama dediğim gibi ileride fikrimiz değişebilir. Çünkü bu benim kullandığım ilk lavantalı tıraş ürünü. Bir tane dolabımda kolonyam var. Revol'ün lavanta kokulu. Onu arada kullanıyorum ama tıraş ürünü olarak kullanmıyorum. Gayri ihtiyari canım kolonya istediğimde kullanıyorum. O kolonyayı da benden başka kimse sevmiyor çevremde. Kokusunu ağır ve sert buluyorlar. Yani oradan aslında biraz yola çıkarak şu anki Arko Krem'in verdiği köpüğü pozitif değerlendirmek istedim. Evet, tıraşımız sona erdi. Bir yüzümüzü soğuk suyla yıkayalım. Bakıyorum aslında çok kötü değil. Ben buraya bir düzeltme yapmayacağım. Gayet iyi. Şöyle baktığımız zaman evet, sıra geldi kremi denemeye. Argo Sensitive. Daha önce benim bu tarz kullandığım bir tane krem vardı. Argo'nun mavi olanı, ne demiştik ona? Cool. Yıllarca kullandım. 2 tüp bitirdim bugüne kadar ondan. Geleneksel tıraşa başlamadan önce de kullanıyordum. Şöyle söyleyeyim, bu kremin formuna lavanta kokusu gitmiş. Açıkçası. Ha, belki bu kremi bilmeden sürseniz gelen kokunun lavanta olduğunu anlayamazsınız ama oluşan aroma gayet güzel. Kremi de zaten seviyordum ben. Açıkçası. Severek kullanmaya devam edeceğim. Hatta bir tane alıp yedekleyebilirim de. Güzel bir krem. Farklı ürünlerle kullanılabilir. Yani benim notum kreme, tıraş sonrası kremine
Yani köpüğü oluşturduğumuz kremden bir tık daha fazla not vermek yönünde. Ha, bu ürünü değerlendirecek olursak, şimdi Derby kremler bence bir tık üstte. Ama bu ürün hiç alınıp kullanılmayacak bir ürün mü? Değil. Yani tıraş boyunca bizde bir kuruluk hissiyatı yaratmadı. Yüzde sönmedi. Kayganlığı fena değil bence. Evet. Belirli bir seviyede, yastıklaması da iyi. Ama tabi olay en sonunda bence her köpük yaptığımız kremle ve sabunda aynı noktada bitiyor. Bizi böyle karşılayan muhteşem bir koku olması gerekiyor. Bence hepimiz aynı kanındayız. Arko sabunu sevmemiz nasıl bu sebeptense, bugünkü kremi de böyle çok bu kreme yükselmememin sebebi çok güzel bir kokusunun olmaması açıkçası. Yani çok net bir kokusu olması gerekiyor bence köpüğü oluşturduğumuz ürünlerde sevmemiz için. Bence hepimizde birinci sırada ürünün bize verdiği koku geliyor. Ondan sonra diğer özelliklerini değerlendiriyoruz. Fırçamız güzel, çok yumuşak bir kıllara sahip. Omurgası gayet iyi, Tuxedo'dan bir tık daha düşük. Güzel, kıl uçlarının yumuşaklığı çok iyi. Bence bugün güzel bir tıraş oldu. Keyifli bir tıraş oldu her zamanki gibi. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım izlerken siz de keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.